E' di Alba! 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 E' di Alba e quindi! E' di Alba! E' di Alba e quindi! E' di Alba! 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 buona cosa è un po' di me ma non è un po' di più un po' di più non è un po' di più grazie non è un po' di più non so la mia un po' di più non so la mia non so la mia a di alba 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 I die ae me Due a tanti cioè Ooooo I die ae me Ha tarre da yunere I die ae me Ooooo E già io Ahahah Ahahah Behve come accettate a me Ahahah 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 No, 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 no... Grazie a tutti. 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 Oh... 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 Sì. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.